Vawisun hi June ni 17. Ni 17 a ni a. Hi tu ṭum chu Dehradun-a kan fe ding a nih. A rang rama le a ni Kimbawi le Joshua le kei le kan ni a, Dehradun-a Delhi EFCI kohranin retreat nei dingin program a siem a. Chu chu program-a chun chu ṭhang ve dingin tu hin Delhi a inthokin Dehradun pan ding kan hei suok mek a. Pastor Elder Ngon ina innghak khawm ding an ti a, chu hmun chu kan hei pan phawt a nih. Kan tlung pha phat le hawnin bus-in kan fe ding a ni awm a. Zing ni 18, zingkar tieng hin Dehradun kan tlung phak chau ding a nih. Chun hi kan hei fe mek a nih. Pu Thanglienchawng hin freedom fighter hai hmunpui va fang khawm ka beisei pui nai. Ama lem chun hoi ti nasa hle. Freedom fighter hai hmunpui. Teng le laipui ti vel, jet fighter na hmun. Khu dam kan fang hman chun chu chu, sukna hman a um chun. Thi po po ngai hmun si na. Lungdawk va hmupui. Hmu thei ang ang chu video thei tawpa hung cover ve chu tum naw mei ni me. Dan independent a hmun dinga, ram le hnam sak na thi ai lungdawna hmun ti tawp ei ti. Kan hei fe mek a nih. Hi keini Delhi EFCI kohranin Dehradun tieng khun Pathien thua inpawl hlimna Gospel Retreat nei dingin program siem a nih a. Chu chu tu hin fe dingin kan inpuocha mek a, ka Delhi a inthoka fe ding hai laiin kan Pastor Elder Ngon ina kan innghak khawm a nih. Kan fe a huna fe dinga insiem kan nih a hi. Bus-in kan fe ding a nih a. Zing khawvar tieng khin dar iengzat am kan tlung phak ding kei lem chu ka la fe ngai naw ka hriet naw a. Hi hi tuhin a fe ding hai lai hin kan Pastor Elder Ngon ina kan innghak khawm mek a nih. Taka um hai hi a fe ding vawng an siem kan nih. Kan fe tawmin ball pet kan la en a nih. World Cup a hun lai ni bawk a. Hi, kan ṭhang nasa tawl khawp a nih. Ang la sang ei rawng maw. Khawm an hung tlung tawl ta hi. Kan kim ṭep ni ta sin a hoi khawp el hi. Hei, fel tak tak an hung tawl a nih. Saw lai tu la khawm an la um. Hi, kan fe ṭan mek a nih. Dehradun pan ding kan ni ta. Tuhin bus-a ṭhungna hai kan inrem ṭan mek a nih. Tuhin dar iengzat am ta saw tuhin. Dar 12 minute 30 lai lo khel an ta. Tuhin kan fe ṭan ding chau a nih. Delhi a inthokin Dehradun Gospel Retreat program hmang dingin kan fe tawl ding a nih. Delhi EFCI kohran hai. Tuhin Kan ei buoi nuk nuk a nih. Kan mek a nih. Party han chung hai. Full excited. Full excited. Full tension. Cover vong ai ka. Tur, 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 tur. Darren, Remruot. Fe dinga hming an lam ṭan a nih. Eldad, Songramlien. Tlangval lukin hming lamna nei a tu. Lalsutthang. Remthanglien Aumar, Abigail Ronalhlu, Jafet Lalṭhahun, Rinfela Darlong, Eden Lalhunmawi a fe ta maw. Lalnundika Darlong, Lucy Thangneisim a fe ta maw. Suoka inthok hin Lalpa, i Thlarau Thienghlimin mi umpui la. Suol thilthawtheina tam tak laka hai mi venghim la. Hmu thei le hmu thei lo hin Lalpa, hmelmapa hin a mi hnawt zui zing a nih ti kan hriet a. Amiruokchu aw Lalpa, nang i hrat lem a, nangin thil i thaw thei lem a nih ti khawm kan ring leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a. Aw Lalpa, motor siet theina laka dam, siet theina dang dang laka hai lunginsiet takin mi venghim dingin Sawnglai Dehradun kan fena ding hmun tlungtlam taka kan tlung theina dingin i kut thienghlima Lalpa, motor le a sunga umhai po po hi kei i nau tling naw tak hin ka hung inkawltir che a nih. Kan hma mi ṭhuoia, kan hung mi dala, mi umpui tlat dingin chuonghai chu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Go. Dehradun panin kan fe ṭan an ta. Kan fe ṭan mek a nih. Kan tlan par par ding an ta.